Malawi Today. Ndikulandireni pari Popo FM Comrade Ntanywa monga mwaro njeso ndinati ndibweranso chigawo chakumadzulo. This is Comrade Ntanywa pari Popo FM. Nonse amene mukufuna kuchosa moyo wanga, you are most welcome. Kamudziwa kumene ndi makhala, you are most welcome. Kuti musachose moyo wanga, ndipo moyo wanga ndaupereka ndisamwalira ngati mene anamwalirira Klaus Chilima. Anapereka moyo wake m'manja mwa Amalawi kuti akapeze ufulu, and I will not be the first person. My grand father John Chirembwe anaphedwaso chifukwa chomenyera ufulu dziko la Malawi. Tikumva zambiri itu, tikuva zambiri ine CJ, ine CJ, ndikhoza kuthana naye Comrade Ntanywa. You are most welcome. Pangani zimene mukufunazo muli olandiridwa. But in the name of Jesus Christ, I'll never be attacked. Taisesa kupanga preaching kani ama alliances. Taisesa kuwaunikira anthu koma DPP njasankho. DPP njozikonda. DPP njosamva. Okay? Inezi ndizaninyasa kwambiri zimezi kuchitikazi. Nkuti kumene anthu angapanga igwirizano kumakuza nati igwirizano kuti upanga koma kunkuno kuchokere president komwe kuno kuchokere vice president. Chifukwa chani? Akutiwa maswala kuyangana Gangata acho. Gangata can be there a vice president of the party. Kuma tiyangane kwina kumene tingakatinge no ndani vice president. Kuma zimezo zikutikanika. Where do you think we can tamenya nkhondo yose kulimba nawo koma metu kulimba nawo ndaganga anthu osamva anthu ozikonda endapanga proof ife zimezi zitivuta kwambiri. Manimva DPP stronghold ya DPP kunali kutiko kunali kutcholo kunali kumulanje. Lero mukayangana tcholo ija akabambe atapako mukayangana mulanje akondwani na nkhumwa atapako amene akwatapaja ni ma supporters amene ana ya DPP. UTM yatapako UTF tukena akatapeko PP katapeko ojasa kalibe mlanda akatapeko. So iza kuti kula kwa mphamvu kwa DPP kuja akupanga weekend akuchepisi koma anthu ake ndi anthu osamva omva zawo zokha. Sankho linene chifukwa chake tikuna kuti ma recycled politicians awo akapumi linene lizizaninyasa kwambiri. Already zimene mukunenazo ndizona monga ngadineyo namva kuti ameneno amakumana ndi zokambirana uzangwirizana ndi George Chaponda. Inetu George Chaponda sine mamuda, si mbale wanga, sazakhala mbale wanga, sanandipasepo ndalama, sazandipasapo ndalama, samandiziwa, ine ndimamuziwa. Zimene zimachitaye ku constituency kwathuko ndi munthu osathandiza amene uja. Pandimve ndi munthu osathandiza. Poyamba payatingane nazona kuti yayi leader of opposition na nkhumwatendi njose anachosedwa. What have been achieved under the leadership of George Chaponda?
you found is nothing. 0 out of 10. It's just mathematics. There is no way and no need to write the letters. They are already in the constitution. They have just to stand on the ground and demonstrate, finish and crack. So and what they are looking for, they think DPP they have already won. DPP they have never won yet. There is a lot of things that will happen. Is mathematic. Audit. Why they are refusing the auditors to audit in the machine? You understand? So they just look for their own interest. Ndekula china no manage sale. Anane na pajana udi akasangu menyedwa wa ujeni wa DPP. Ine ndizasi ya paso dindo wanga. Asi ya ulindo. So jana wachiridwa minibus. So these people, they are not organized. What they are focused. They based on the Maudindo, Darama, Bas, Haife. Many not how to contract with Nagari. Rimpopo FM with Comrade Ntanywa. Tizimva maganizo anthu kuliko dikunjako. Anthu akuti chani. Mwasula banja abaye olemekezeka nonse. Malawi yonse wina alese amene amakonda chipani cha UDF. Mulandire moni ya mafumoni wa mafuta nditu. Ndine CJ Banda. UDF chipani chatu chimene ife timachikonda. Tikuziwa kuli anthu ena amene amayesesa asona wonse kuyisokoneza UDF uyo ndi kufuna kukhala ngati iwowo ndi wozindikira kwa zomwe ataoganiza mwina mtsogoleri watu olemekezeka Honorable Atupewe Muluzi, president wa UDF. Anthu awawawa, anthu akalipo, Kalindo, Ntanywa. Antanywa ndi timu yawo. Koma anthu awawa achenjere. Ndi miyezi kumene kupitaku asayankhule zinthu zosakhala bwino komanso asapange nkhani ya mtopola ina iliyonse imene akumayankhula ngati kunyazisa chipani cha UDF kapena kunama mu chipani cha UDF muchifukwa muzibukwa zawo zimene amaziona kapena ndi kuapweteka mmene zimapwetekera. Chifukwa zimapweteka ife timaziwa kuti zimapweteka muchifukwa choti chipani cha UDF ni chipani chokhacho chimene chimachosa anthu mu mphawi nkwabweresa mkuwala. Komanso akulowa sondaji sirwet akulowa ndaji sirwet ndani gawa amene afuna kungulisa Ntanywa ndani amene yoyo koma anthu ena maganiza mofoilet kwa kuti mulamvule kuti chani yoyo vuto la anthu achiyawo tundi limene lolo funa kumpereka nzanu ndimondi chisiru chimene chokwambiri leo chisiru umene tikunenawo umenewo vuto limeneli lilipo chifati manena unena kuti masiku ano zipane zangolowa ngati ujeni mtundu tusalowa ngati mtundu wa munthu basi ni wachiyawo ndisapote UDF makula kuti kupepera nazo bweji anthu amene akumalankhula kuti akufuna kuti dziko likhale bwino komanso kuti akuyimira mbali kaya muvotera UDF akhale wa UDF ka DPP koma muzidana ndi munthu onena kuti palibe chimene akulakwisa china chilichonse koma ndale za ulendo ononso ndeza nyiwanidu za usatana nkati ndithu munthu wakulu ndi kuthokozeni kwambiri munthu uyo ndi munthu woyipwa ngati ali woyipwa ndindi ameneyi chifukwa nkhani ili apa si against yayi koma ndiyo ngofuna kugwirizana si opangira na zifukwa komanso ena amene angolankhula ndoti opanda mayina achabechabe so ngati mwina sobola ineso bwinonso akuluakulu mupanga chani mufuna uchuka
koma ngati kuli kuchuka mufuna muchukire pantanyiwa ino ndizisiru kwa basi. Amalawi chigawo chakumadzulo kuno monga mwa lonjezo langa ndinakuwuzani kunena kuti ndibweranso chigawo chakumadzulo pali nkhani zimene ndikufuna ndiyankhule. Choyamba ndikufuna ndikuwuzeni zonena kuti nonse amene muli ndi mavuto osiyanasiyana, mavuto mukwadziwa ndinuwo. Pali mavuto ena munalozedwa, ena munapondesedwa zosaponda, phazi likungotupa, ena kuti mupume mukulephera, ena kuti mudye mmeze chinthu mukukanika, ena mukulephera angakhale mwamatu mankhwala. Mwama mankhwala mwina zaka 5 kufuna kuti mpeze mwana zikukanika. Taimbani nambala iyi 074 378 0321 ndikuti 074 378 0321 kapena 078 2023 773 078 2023 773. Mukayankhula nawo Dr. Lake mwauze vuto limene muli nalo, ndipo iwo akuwuzani chochita. Ndipo ngati simukukhulupirira akutumizirani mankhwala inu muli kwanu, simuonana nawo ndi maso, simuonana nawo ndi maso, akutumizirani mankhwala. Mumwe mankhwala mukachira mwatumizire ndrama zawo. Dr. Lake tikuti Dr. Lake ino amene mukufuna mankhwala amwayi, ino amene mukufuna mankhwala nsempano akuti tu South Africa yavuta. South Africa tikungomva ku South Africa kunena kuti anali kuthembisa, anali kwakuti ndi Dr. Lake akunena kuti ino amene mukufuna thandizo musamakumane nawo apolisi, kakukumana nawo kungopasana nawo moni nkukuzani kuti nyamukani zipitani. Dr. Lake akukutchalenjani ndi manambala ndi amenewo mwayimbira Dr. Lake. Ngati muli ndi mavuto ena mauka ndi zina zotero zimenezo muzikambirana kumbali, pali zina atusiningazinene pano, koma musayimbire telefoni kunena kuti ayi ineyo ndili ndi ucheni HIV. Ayi zimenezo Dr. Lake akunena kuti ayi iwo iya, koma matenda amene muli nawo munapondesedwa, mwalozedwa, anthu akukusakani ngati mene akusakiridwa mtanyiwa, ayimbireni a Dr. Lake. Iwo azangoyika nsomali anthu okusakani kubwera pa nyumba pano osapezapo nyumbayo kumangopeza nyanja. Dr. Lake, Dr. Lake. Azipani zotsutsa mwakonzeka kupulumutsa dziko la Malawi kapena mwakonzeka kwa ikaso a Malawi mavuto? Azipani zotsutsa mwakonzeka chigawo chino chaku madzulo. Nkhani ndionena kuti ameki ndimafuna ndiyankhulane nanu mwapaderadera kunena kuti chisankho chimene chikuchitika mu dziko la Malawi, chisankho chimenechi si cha DPP ayi. Chisankho chimene chikuchitika mu dziko la Malawi si cha UDF ayi. Chisankho chimene chikuchitika Malawi si
sicha MCP, sicha UTM, sicha Ford, sicha NDP. Chisankho chimene chisi cha Mbewe, chisankho chimene chikuchitika ku Malawi ndi cha Amalawi eni. Chimene chichi Amalawi Electoral Commission muchidziwe ndi cha Amalawi eni. Kutero ku Amalawi eni atangonyamuka ndikupita pa msewu ndikunena kuti ife chisankho sitikupanga nawo. Kulibe chisankho. Mukhoza kunyamula maballot paper anu kukaika mu primary school. Anthu akaziwotcha zimene zozo. Anthu akazimenya zimene zozo. Palibe munthu amene akavotere. Chisankhochi amene akukaponya voti ndi Amalawi CIMCP. Chifukwa zikusonyeza ngati chisankhochi akukaponya ndi MCP yoka. Let me tell you my Anabelo Mtalika. Ngati IMCP ndi gulu lawo anapanga chiwembu Klaus Chilima, it's none our concern if Amalawi. Chimene tikuyang'anira kutsogoloko ndikufuna kudziwa chimene chinamupha Klaus Chilima, chimene chinapha Mai Mulusi, chimene chinapha Flora amene anali pilot ndi anthu ena onse aja, ndi chimene ifeyo Amalawi tikuyang'ana kutsogoloko. Ngati Mai Anabelo Mtalimanja mukuona kunena kuti simukwanisa kuyendesa chisankho, kuli bwino mutule pansi, because ndikayangana kutsogoloko ndikuona chaos. Ndikutha kuona Mai Mtalimanja mukuthawa mziko lokhala lanu, believe me or not. Ndikutha kuona misimu ya anthu 9 ija Amai Mtalimanja itakuukirani, itabwera mnyumba mwanu, ndipo mudzabwera ndikuyankhula poera kunena kuti inoyo mukulephera kugona. Ndikunena tsiku la lero Mai Mtalimanja kunena kuti aloleni Amalawi aponye chisankho chimene aliyense akakaponya ka MCP zawina, aliyense azavomereze kunena kuti MCP yawina. Ka izawina DPP, ka izawina UDF, ka izawina Afodi, ka izawina Ambewe, ka whatsoever UTM. Koma aliyense azavomereze kunena kuti chisankho chaenda bwino. Koma Mai Anabelo Mtalimanja ndifuna ndiyankhulane nanu mwapadera-dera. MCP ikhoza kupasani ndrama, MCP ikhoza kukulonjezani, MCP ikhoza kupanga whatsoever. Koma Amalawi akazafika ponena kuti atopa, muzaona ngati Malawi ndi munthu oyipa, pamene Malawi si munthu oyipa. Malawi tu amamva, Malawi amamva akauzidwa. Koma ukangomulakwira Malawiyo, anthu ambiri tikumatha kumazifusa kodi zimene zimachitika nthawi ya MCP anthu kusonkhana kubwera kupanga ma demonstration, zimene zija zikulephereka bwanji? Mulungu anayika nthawi muchina chilichonse. Pali nthawi yozala, pali nthawi yozula, pali nthawi yokolola, pali nthawi yachisangalalo, pali nthawi yolira. China chilichonse chili mu nthawi. Mai Mtalimanja pali nthawi imene ibwere, imene angakhale inuyo simukhulupirira, simusimikiza, angakhale asilikali sazakhulupirira, chifukwa mkatikatimo chifukwa mkatikatimo muzakhalanso muli asilikali, muzakhala muli apolisi, muzakhala muli aprison, amenenso atopa ndi khalidwe la MCP, khalidwe la Lazarus Chakwera. Lolani ma independent body azapange auditing, ndi njira yokhayo imene Mai Mtalimanja muzakhale safe. Musunge mawu awa, siku lina tizamva kunena kuti azodi akakulengeza kunena kuti nyumba ya Mai Mtalimanja yapya, nyumba ya Richard Chimwendo yapya, nyumba ya Anomani Chisale yapya, nyumba ya Ujeni yapya. Chifukwa anthu azafika paja potopa kunena kuti apa palibenso kuchitira mwina. Mdziko mwathu sitikufuna nkhondo, sitikufuna tiona anthu akuotcherana zinthu. Chimene tikufuna ife ndi chisankho chabwino, chisankho
chisankho chimene wina aliyense akhala kusangalala nacho. Ndofuna ndikupempheni nonse azipani zotsutsa. Palibe chinthu chimene anthu samakambirana chikalakwika. Ndi chifukwa chake there is a sum in algebra. There is a sum in algebra. Someone was saying this sum no one cannot make it. Koma alipo anaipanga samu ija ndikuteka ndikupeza yangu. There is a sum in geometry imene anthu anaipanga samu ija ndikuteka palibe chosateka. Palibe chosateka. Inu azipani zotsutsa. Pangani njira yonena kuti mukumanirane mupange umodzi. Chifukwa MCP mukabwera nonse limodzi MCP sikubwereranso mboma. Koma uno mukangosiyana kunena kuti wina azikapanga zake, wina azikapanga zake, Amalawi tikhale tili pa mavuto. Nkani obvesa chisoni Amalawi konse kumene muli ndiyo noti MCP agula mipeni imene apereka kwa achinyamata ochuluka ndicho linga chonena kuti pamene chisankho chikuyambika mipeni imeneyi azitha kusokoneza nayo. Ndikamaliza programu hii mipeni imeneyo tiponya pa social media kuti muione. Mukakumana ndi anthu atanyamula mipeni imeneyi mudziwe noti mipeni imene yaperekedwa ndi MCP. Ende ndifuna kukuwuzani kuti kunali mkumano wina akakuti nyimbo comrade. Inde kwatuko wako suma susapo murako Ndiri kwatu ine. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM Chigawo chaku Masuro Prokamija ya Ganga Zona.
tikufuna mzimu woyera kuti utifungatire ukhale nafe uziyenda nafe malinga ndi zifwamba zimene tikukonzekeredwa. Wanga ndi Emmanuel. China chake choko machachitika muyudea. Odi ya mkuu chipuse na wamsonge. Ile kuti fomu lume ya badwa. Bakuri na wana nyuzi yake ipe. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. If we want to talk to Comrade Ntanywa, if you want to contact Comrade Ntanywa, you can contact Comrade Ntanywa on 073-257-1972. 073-257-1972. Be free. You can talk to me anytime. Ndimafuna ndikupempeni azatu a chipani cha UTM. Chipani cha UTM chagawanika pawiri. Ena akufuna kulowera ku MCP, ena akufuna atapanga mgwirizano ndi anthu ena. Ena akunena zonena kuti ife tikhoza kungoenda pa ife toka. Zinthu zimene sizikupindulira Amalawi. UTM, you need to sit down on your drawing board. Muone kunena kuti cholinga chanu nchopulumutsa Amalawi kapena cholinga chanu nchonoti mthumba mwanu mupeze kanthu. Ndimafuna ndikuchenjezeni akabambe kunena kuti mwaona mmene zachitikira za muli wakhala akuyenda ndi MCP koma lero wauzidwa kunena kuti akuyenereka kupereka mabiliyoni. Imene ndi MCP imene timaidziwa. MCP ilibe kuti awandaenda nawo dzulo awandaenda nawo dzana. MCP ilibe ubale wina uliwonse. Ndifuna ndikuwuzeni nonse amene mukukhala ndi malingaliro noti mupange ubale ndi MCP. Don't try it. Today mupanga ubale koma after 2 years muzaona kuti pali chinthu china chimene chizapangike. Ndeni mafuna ndikupempheni azatu a UTM amene ena mukufuna mutalowera kwina, enaso mutalowera kwina. Don't try to do it. Ndikutuluka program yanga ya kumadzulo kuno ndimafuna ndikuziwiseni Amalawi kunena kuti maka aya awa akudandaula kunena kuti agwirisidwa ntchito ndi chipani chija cha MCP kumanyamula anthu kuapitisa ku Chikoko Bay, kuatenga kuapitisa kusanjika, kumanyamula maziphunzisi, akhala akunyamula maziphunzisi, akhala akunyamula mafumu, akhala akunyamula mazibusa, akhala akunyamula anthu osiyana-siyana, kumapita nawo ku State House kukakumana ndi president, kumapita nawo ku State Lodge kukakumana ndi president. Koma maka haya amene wampaka lero sakulandira ndrama zawo zimene anagwirizana ndi chipani chija cha Malawi Congress Party. Pali Milani Kahaya ikudandaula kunena kuti mpaka lero sanalandire ndrama zawo. Pali Ernest Holding sanalandire ndrama zawo. Smart Holding sanalandire ndrama zawo. Suparing Kahaya sanalandire ndrama zawo. Akhala kugwira ntchito kumanyamula anthu ndi kumapita nawo ku State Lodge, kumapita nawo kusanjika, kumapita nawo ku State House.
kumene amapita ndi maphunzitsi ndi mafumu koma kuzafika siku la lero sanalandire ndrama yawo. Tikamanena zonoti MCP imadziwa kumgwiritsa munthu ntchito, koma kuti MCP yo ikathe kumpasa chosowa chake munthuyo, MCP yo imapezeka kuti simakwanisa. Choncho Amalawi ndofuna ndikuwuzeni chigawo chakumadzulo kuno kunena kuti MCP ndi chipani chimene angakhale utachichitira chabwino chipanichi sichimayamika, koma zonse zitu nkhani ndionena kuti tinaziyamba dala. Sinari mchimwemwe atangolengeza kuti abusa awina kozi zonse zinagona napiwa takulitida kunali kunyadira Amalawi nauya mawopita kugerani kotiwa muse umuti zitola mani maulendo wa kutiko lukumani komano tadabwa kaleta takwelale kungolunjika kunyanja yonjeri uyuyu simose watiba ndifalawo akufuna tikafere limoti nikaleta lomwe tose tikatere munyanja uyu watimaliza inala wandife Amalawi mafulo wandiyatu pikongeli pamene ndikuchoka pa Limpopo FM ndofuna ndipereke uthenga wanga ku chipani chija, chipani chimene Amalawi ambiri akuchitcha kuti chipani chokondeka. Kuti chikhale chipani chokondeka chikuyenereka kukhala chipani chomamvaso maganizo anthu ena. Ndikupereka uthenga wanga ku chipani chonse cha DPP. Uthengawu upite kwa president wa chipani cha DPP Peter Mutharika, ndipo uthengawu upite kwa azisogoleri ena onse a chipani cha DPP kunena kuti you need to sit down kuti mukonze vuto la Amalawi, osati vuto la inu kunena kuti kodi izikhala bwanji. Ndili okumva chisoni kunena kuti there is some 4 people in DPP amene masana akumaoneka ngati a DPP, usiku akumaka wakumana ndi anthu a MCP. Ndikubweraso ndizanene nkhani imeneyi palibenso kubisa Amalawi. Ndibwera ndizakuuzeni maina onse pali anthu amene akumaoneka ngati a DPP masana akumacheza bwinobwino nkumayankhula ndi achina Peter Mutharika kumayimbira matelefoni bwana zakuti nde ineyo I don't have time kuti ndizisewera, koma chimene ndikufuna ine Malawi apulumuke. Ndibwera ndizachula maina anthu ku DPP ko amene akumapita ndikumamunamiza Peter Mutharika, ndipo usiku kukada akumapita ku chipani chija cha MCP ndikumapanga zawo, akumatenga zinthu kwa Peter Mutharika akumayankhula ndi Peter Mutharika zinthu, ndi akumanyamuka kumeneku ndikupitaso uku ndikumakayankhula. Ineyo ndikuwuzani Amalawi ityoke koma tikufuna tikonze. Chimene tikufuna ife ndi dziko la Malawi anthu alimve kukoma. Amalawi to akuvutika ku dziko la ku South Africa, akuthawira padenga. Amalawi akuthawira padenga, akubisala musiringi. Bwanji dziko lathu likhale labwino, anthu angonyamuka mwamtendere ku South Africa abwerere kumudzi, tisizalima tisizapanga whatsoever. Ife tili kumudzi konkuno tikuyesa kuthamanga zikuvuta, koma tikuyesa kuthamanga. Ndiye chimene tikufuna aliyesa azithamanga. Tisangodalira chipani, tisangodalira boma, koma aliyese mwa iye yekha akuyeneka kupanga bwino. Koma kuti zonsezi ziteke zikufunika kuti bomalo lipange njira zonena kuti Amalawi nawonso amve kukoma. Nde inu akhwangwala aku DPP
amene mukwenda usiku kumapita ku MCP ndikuululani kuti akuziweni aku DPPO ngati amakukhulupirirani asiye kukukhulupirirani chifukwa amalawi chimene akufuna iwo ndikukaoloka chifukwa chake mukupangisa anthu ena momoti abwera zapange mgwirizano akuganiza zosapanga mgwirizano chifukwa cha khalidwe loposa limene likuchitika ku DPP. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Ndikatelonso ndapita. Nimapona nifunse kuti manyazi kapena chisoni simukala nacho